Kas Eesti haridusajaloost on teada mõni värvikas isiksus? Jah, kindlasti. Üheks nendeks on Taavit Kallus, Tallinna kantor ja gümnaasiumi muusikaõpetaja, kes tegutses siinmail 17. sajandi esimesel poolel. Veidi aega enne oma surma aastal 1659 pani ta kirja oma käsikirjalise autobiograafia, millega on võimalik tutvuda Tallinna linnaarhiivis. Umbes sellises ruumis võis ta omal ajal ka tegutseda. Oma eluloo kõige mahukamas peatükis kirjeldas Kallus aga üsna otsesõnu oma tööalaseid probleeme ning võttis Tallinna gümnaasiumi kui töökohta üpris kõvasti kritiseerida. Laias laastus pälvivad Kalluse kriitikat kolm suuremat teemat. Esiteks, madal, tegelikule tööpanusele mitte vastav töötasu, mis vahel jäeti üldse välja maksmata. Teiseks, korralike õppevahendite puudumine, vahel pidi Kallus oma isikliku raha eest noote ostma. Ning kolmandaks ning kõige määravamaks rahulolematuse põhjuseks oli äärmiselt mitte motiveeriv tööõhustik. Töötajate ebavõrdne kohtlemine ning mis hullemgi veel, kolleegide omavaheline kius ja tagarääkimine. Kas tuli natuke tuttav ette? 400 aastate probleemid on ikka sarnased. Ammune kolleeg kõneleb küll vaiksel häälel, ent tema arvamust tasub kuulata. Seega, Taavit Kallusest inspireerituna, mõelgem selle üle, kuidas luua meie koolides sõbralik, toetav ja loominguline tööatmosfäär.